brush kan siam do ni kutiang ku text design na bok ni ya ama saberin paper ilo set le be kanga chuan brush ti ku ilo type le do ni brush ti hi ti hian alo om ta new layer alo dei le hal hey an ni a layer kha ni kan right click anga kan rasterize sang chumi zuwa a thumbnail sa kan right click ang thumbnail su khutlai khu ni thumbnail sai tiang lai hi nia kan right click ang select pixel chumi zuwa color kan fill ang gradients copper linear yana kan phei zong in kan fill ang shift kan het telanga ti hian a straight phei pop do na ni chumi zuwa duplicate layer kan siam leang ta tang hian kan right click anga duplicate layer duplicate te mayang kan okay ang so select a modify contract 50 velan hian kan dang 50 kan okay ang chumi zuwa quick marks button kan onang he tiang lai ho hi nia quick marks button chu pase q kan met top ang q quick marks ti na ni chumi zuwa ripple la filter a distort ripple a size an hian large a kan dang amount hi amoi tok kan ti khang kan select lenga khutiang bel khuni se kan okay ang ripple kan pek zeng q bok kan met leang chumi chu quick marks button off le na tur ni hemi duplicate atang hian in duplicate layer sang kan siam leang duplicate layer an hian 1 kan da leang duplicate layer 1 kan okay ang chumi zuan hemi ain select china hi kan delete popang duplicate layer 1 ami ko tikwan chumi zuan blending mode a color dutch blending mode hi hei hi ni blending mode ta kan click zawanga tikhan blending mode a color dutch kan deselect ang select deselect bevel and emboss kan bevel and halang layer style bevel and emboss technique an hianin chisel hata kan danga adapt pi fulling kan pe popang a size hi amoi token ti kan pe vele amoi kan ti token kan adjust me do ni chumi zo he ta gloss contour hi double ring a kan dang hei double ring ketiang khena lan da lo dang lam vek do ni kan okay ang so chumi zo hemi bevel and emboss pek na nilo bevel and emboss pek na nilo duplicate le rust yan hianin duplicate ang kan click anga kan merge down ang kan right click anga duplicate layer an merge down tikhan chumi zuan hei hi drop shadow layer style drop shadow a opacity hi a full in peila a size po moi talking kan peleang gloss hemi contour an hian double ring a kan da chinang ku alanda na rondang lam do na ring pa nga ya daila ku alanda na rondang lam ve ve ya double ring a hian kan da le mem kan okay ang hemi ya hi kan crop leang background layer a kan select leang background layer a kan select a crop tool a kan kala ta tang hian ti hian kan pot te leang enter foreground color kan select lenga foreground color ang kan click zawa foreground color kan click zau hian in headline color thlan na tur lo oma yellow te han thlang taila kan okay so foreground color hi hei
yellow color in alo to ta chu background layer an hian background layer an kan fill ang alt le delete kan petang kha text design dan dang ani